hermosos, ¿cómo están? Yo súper feliz de estar nuevamente con ustedes. Bueno, estamos en el último día de la semana, bueno, de los videos, porque todavía falta 2 días para terminar la semana. Pero ¿qué día será ese? Si ayer fue día jueves, hoy día, ¿qué será? A ver, chicos, muy bien, hoy día es viernes 21 de mayo del año 2021. Pero ¿qué han hecho antes de sentarse a ver el video, chicos? Siempre me gusta recordárselos para que no se puedan olvidar. Muy bien, se han lavado súper bien las manos con agua y con jabón durante 20 segundos con la ayuda de algún adulto en casa, pero lo hicieron así nomás, ayúdame, no, le han pedido con las palabras mágicas que son por favor y gracias. Que no deben olvidarse por nada del mundo. Yo sé que lo están haciendo súper bien, como ayudando en casa, lavándose las manos antes de comer, antes de hacer la tarea, después de hacer la tarea, después de jugar. Y porque es nuestro escudo protector contra quién, chicos, contra el coronavirus. Él no entra cuando las manos están limpias, se va lejos, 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 porque él está buscando quién tiene las manos sucias. Y como ustedes, ni mi Jenny lo tiene, está lejos, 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 súper lejos. No lo queremos ver para nada cerca. Queremos estar súper sanos y también comiendo todo lo que mamita nos da en el desayuno, en el almuerzo, en la cena. Tenemos que comer todo, chicos, las verduras, la carne, el pollo, todo lo rico y sabroso y nutritivo que mamita nos da para estar sanos, fuertes y no quedarnos como unos enanos. ¿Quieren quedarse como un enanito? ¿Es chiquitito? No, quieren estar fuertes y sanos y grandes como papi y mami, ¿no? Yo sé que sí, les mando besitos y abracitos de oso. Bueno, chicos, ¿qué vamos a hacer hoy día? Mucho oído, pero antes vamos a movernos mucho al ritmo de una canción que ustedes ya saben que es nuestro... ¿Qué canción? Sí, es la batalla del movimiento. Vamos a movernos entonces todos como fin de semana y bailar nuestra batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. A mover los pies sin parar un momento. A mover los pies sin parar un momento. Los pies, los pies, los pies, los pies. ¡Hey! Así a mover el cuerpo todos, a bailar. Esta es la batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. A mover las piernas sin parar un momento. A mover las piernas sin parar un momento. Los pies y ahora las piernas. ¡Hey! Así a mover el cuerpo todos, a bailar. Esta es la batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. A mover la cola sin parar un momento. A mover la cola sin parar un momento. Los pies, las piernas y ahora la cola. ¡Hey! Así a mover el cuerpo todos, a bailar. Esta es la batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. A mover los brazos sin parar un momento. A mover los brazos sin parar un momento. Los pies, las piernas, la cola y ahora los brazos. ¡Hey! Así a mover el cuerpo todos, a bailar. Esta es la batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. Muevo la cabeza sin parar un momento. Muevo la cabeza sin parar un momento. Los pies, las piernas, la cola, los brazos y ahora la cabeza. ¡Hey! Así a mover el cuerpo todos, a bailar. Esta es la batalla del movimiento. Esta es la batalla del movimiento. A mover el cuerpo sin parar un momento. A mover el cuerpo sin parar un momento. Los pies, las piernas, la cola, los brazos, la cabeza y ahora el cuerpo. ¡Hey! Así a mover el cuerpo todos, a bailar.
Lo han hecho muy bien, chicos. Excelente, se han divertido, que hemos movido la cabeza, los pies, la cola, los brazos, de todo el cuerpo, las piernas, todo el cuerpo ha sido súper divertido. Ahora sí nos vamos a sentar y vamos a escuchar qué ha traído mi Jenny el día de hoy. Muy bien. Vamos a hacer algo muy interesante que me tienen que escuchar para poder ver qué van a hacer en esta actividad tan interesante. A ver, chicos, vamos a observar. Acá vemos un mono. Un mono. Vamos a buscar que otra de estas imágenes tenga el mismo sonido. A ver. Mano. Suena igual que mono. Mano, mono. A ver. Música. Mono. Mono. Música. ¿Tienen el mismo sonido? Tampoco, mis. A ver. Mono. Molino. Mono. Molino. Muy bien, si tienen el mismo sonido inicial. Entonces vamos a marcar molino y mono tienen el mismo sonido inicial. Vamos a ver otro ejemplo. A ver, acá es una mamá. Vamos a ver. Tiene el mismo sonido inicial. Y con este, a ver. Mimo. Mamá. No. Mamá. Mesa. Mesa. Mamá. ¿Tienen el mismo sonido inicial? Tampoco. A ver. Mamá. Mano. Mano. Mamá. Excelente. Si tienen el mismo sonido inicial, entonces vamos a marcarlo. Excelente. Entonces hemos estado atentos para poder escuchar y saber cuáles son los sonidos iniciales y poder juntarlas, ¿no? Ahora vamos a ver de qué se trata nuestra hojita del día de hoy. Muy bien. En el libro de comunicación integral, en la página 25, vamos a observar muy bien y con la ayuda de tu mami en casa o papi, vas a ver los nombres de cada figura y vamos a colorear las palabras que tienen el mismo sonido inicial de la figura del recuadro. ¿Sí? Entonces vamos a, con la ayuda de papá o mamá, nos van a leer para comprar y pintar el sonido inicial, que suene igual. ¿Sí? Yo sé que lo van a hacer súper bien. Besitos, nos vemos el lunes con otras lindas actividades.